Sinerissamit Sisimiuninngaanniit aallakaatinneqarnissaanut isiginnaarluarisi. Imminut toquttarneq pinaveersimatinniarlugu nunarsuarmioqatigiit ulloritittagaat septembarip qulingat Sisimiuni aamma paasititsiniaanikkut ingerlanneqassamaalerpoq. Paasititsiniaanermili inuit suleqataajumasartut amerlanngillat. Sisamanngormat unnulaaleraa inuit ikittunnguit ilaqutariinnut kiffartuussivimmi naapeqatigiipput. Imminut toquttarneq akiorniarlugu nunarsuaq tamakkerlugu ulloritinneqartartoq septembarip qulingat Sisimiuni malunnartinniarlugu ullormi tassani iliuusissani eqqartuisoqarluni. Taakkuupput nammineq kajumisseq tunngavigalugu immersueqataarusussinnaasut. Ulloq qanoq aaqqissuinnissaanut peqatigalugit iliuuseqaqatigissavagut. Taavalu ulloq taanna nallerpoq aamma peqataasinnaasoq taakkua peqataassapput taavalu. Pilersaarusiornerani massakkut ilusissaa ullumikkut anguniagassavarput qanoq ullormi tassunga iliuuseqartoqassanersoq. Pitsaaliuinermi suliaqartut pingasut innuttaasullu tallimat pilersaarusioqatigiinniarput amerlanerusullu peqataasinnaanerat neriuutigineqaraluartoq sisamanngorpat ulloq malunnartinneqassaaq. Tassa uani pingaarnerpaavoq pilersaarusiornissami qanoq inuit namminneq kajumissuseqartiginersut ullormi tassunga iliuuseqaqataanissaminnik kikkut qanoq saaffigissanerugut imaluunniit qanoq iliuuseqartoqassanersoq. Suleqataarusuttut amerlanersut ikinnersulluunniit uniffiginagu imminut toquttarnerup akiorniarneqarnerani iliuuseqarnissaq pitsaaliuisut ingerlanniartuartarpaat. Imminummi toquttarneq nunatsinni ajornartorsiutaajuarsimavoq aamma Sisimiuni. Ajoraluartumik imminut toquttoqartarpoq ilinniartoqarfinni taavalu aamma illoqarfimmi maani. Kisianni inuttussusaanut sanilliullugu soorunami ilaanni akuttuumisarput kisianni ilaanni peqarsinnaasarput ukiut ilaanni akulikinnerusinnaasartut. Alloriartippunga kisianni taanna utersaarfigisarpara sakkortoorujussuuvoq. Ilaqutariinni ataasiinnaanngitsumik imminut toquttoqartarsimanera Karl K. Petersenip aliasuutigisarlugulu annilaangassutigisarsimavaa. Misigissutsikkullu artornartorsiorfimmini ikiaroornartoq imigassarlu qimaaffiginiartarsimallugit imminullu toqunnissaminik eqqarsaasersortarsimalluni. Tassa eqqarsaatigisarnikuuara taavalu sakkussaaleqillunga, oqaloqatissaaleqisarlunga, tassanerpiarmiikkaangama. Ukioq ataaseq affarlu qaangiupput Kaali katsorsarsimaleramili imminullu toqunnissamik eqqarsaasersortarsimanini katsorsarnermini qaqilersimavaa. Paasilerpara aamma misigissusaasoq akuerisassaq. Taava tassanngaanniit inunnillu allanut oqaloqateqartaleriarama paasiartulerpara kisima aamma taamaannanga. Inuunermi artornarsinnaasut misigissutsillu pillugit Kaali oqaloqateqartalerami inuttaanut sunniuteqarsimaqaaq. Iluaqutigeqaara, imminut tatiginerullunga, imminullu asanerullunga, imminut aallaavigisartussaallunga paasigakku tassani eqqissisimanerusarpunga soorunami ilaanni takkuttarpoq nuanniitsunik eqqarsaqqajaaneq. Taava tassa akuerisarpara aamma misigisassaammat taama. Oqaloqateqartalinngikkallarami misigissutsiminik annissuineq ajorami qasusarsimaqaaq, taamaaligaangamilu imminut toqunnissamik eqqarsaasersortarnera qaninnerulertarsimalluni. Taava oqaloqateqareeraangama massakkut malugisarpara oqinnerullunga, nuannersunik eqqarsarsinnaallunga, taava illuatungilersinnaallugu, akuerinerullugu. Imminut toquttarneq akiorniarlugu septembarip qulingat ulloritinneqalerpat Kaali paasitsiniaanermut peqataaniarpoq, kajumissutsiminiimmi peqataasut sulerititsiniarnerlutik aalajangeeqataaffigisinnaavaat. Taakku nammineerlutik kajumissutsimik peqataasut. Saaffissaasinnaasut taavalu aamma paasissutissat taakkuusarput aamma kissaatigineqartartut. Naak agguaassisoqartaraluartut paasissutissanik sianerfiusinnaasunik imaluunniit aamma qarasaasiakkut saaffiginnissuusinnaasunik kisianni taakku aamma nunguttarput. Taavalu nutaanik agguaasseqqinnissaq imaluunniit nivinngaanissaq aamma pisariaqaqqilertarluni. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartarsimagaanni oqaloqatigiinneq sakkussaalluartoq Kaalip kaammattuutigisinnaalluarpaa. Nuannersuinnarmik aqqusaagaqarneq ajoratta tamatta arlaatigut takusinnaagutsigit aliasuuteqartut immaqa qanilaarlugit, ammaffigalugit, soorlu uanga taanna misigivara qanilaarneqalerama, tusaaneqalerama aatsaat, eqqarsartariaasera nuannernerulerpoq. Illoqarfik Sisimiutut inuttutigisoq sammisassaqartitsinikkut neqerooruteqanngippallaartoq Sisimiuni innuttaasunit oqallisigineqartaannarpoq. Tassungali illuatungiliilluni oqallissaarisoq kaammattuivoq utaqqiinnerani iliuuseqartoqarsinnaasariaqartoq. Tallimanngormat unnulaaleraa meerarpassuit timersortarfimmiipput nipilersortunik tusarnaariarlutik nuannarilluagaartillugu Hinnarik tusarnaariarlugu. Aaqqissuussinerit taamaattut aasaanerani Sisimiuni akuttusimapput. Erik Jensenillu innuttaasuniit tusartaannarsimavaa illoqarfik taama inuttutigisoq oqallisigineqartartoq susassaqartitsiviunngippallaaruissuartoq. Soorlu illoqarfik toqungaq, illoqarfik, soorlu Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit anginerpaat, ila oqaatsit nuannerpallaanngitsut ullutsinni atugaleraluttuinnartut misigisimagavunga. Taava qanoq iliortariaqarlunga uanga illoqarfiup asasara taamatut pineqarnera nuannarinnginnakku pissutigalugu isumaqarama inuusuttut oqinnersiuinnarlutik Nuummut nuuttarnerat imaluunniit arlaannulluunniit nuuttarnerat amerlavallaat qinertalersimasaat qanoq iliuuseqarfigisariaqaratsigu sulisinnaarsuit illoqarfimmiinnissaat pingaartikkakku. Iliuuseqarusukkamilu illoqarfiup aviisiatigut allagaqarpoq qulequtserlugu Sisimiormiut kivitseqatigiitta. Susoqarpallaannginneranillu uparuartuisut utaqqiinnaqqunagit kaammattorpai. Oqaluinnarata, piumasaqaqattaaginnarata, caféeqartariaqarpugut, neriniartarfiit akisuallaarput, ilai ilanngullugu utoqqatsissutissat patsigissallu piunnaarlugit, kisiannili atorluaaniarta periarfissanik ulikkaaraluarpugut, atorluannginnatsigit matujuartartut. Sisimiuni sammisassaqartitsisarneri annertunerusut ingerlanneqartaraluarlutik ilaatigut akuttunerusarput, tamatumunngalu peqqutaaqataalluarsinnaavoq suliniuteqarusuttut ikippallaalersimanerat, Erik isumaqarpoq. Ikippallaalersimapput pissutigalugu illoqarfimmi oqaluinnarneq annertuallaalersimammat. Tapersersuineq annikippallaalersimavoq oqallinnerillu tamakkuninnga ila eqeersitsisussat amigaataalersimallutik. Taamaattumik taanna oqallissaarut saqqummersippara tapersersuinerusariaqaratta, ikioqatigiinnerusariaqaratta kivitseqatigiilluta illoqarfik uummassappat innuttaasut eqeersimaartut uummaarissut imaak taakkua pigisariaqaratsigit. Taava aatsaat taamaalilluta illoqarfik siumut suli aallaqqinnerusinnaagami, tassami siumut aallarnikuuvugut ingerlavugut kisianni naammaginngikkutsigu taava arlaannik qanoq iliuuseqarta taannaana oqariartuutigineruiga. Sapaatip akunnerata naanera qaangiuttoq kiisami susassaqartitsiviulluarpoq. Meeqqanut tusarnaartitsineq, nipilersortunik koncerteqartitsineq illoqarfimmiullu nuannannerat ingerlanneqarmata. Susoqartitsiniaasaraluarpoq kisianni innuttaasut nikisinniarnerit oqimaatsorujussuuvoq, taannalu tikkuartuinerujussuaq qimallutigu immaqa akisussaaffimmik tigusinerulluta arlaannik qanoq iliortariaqarnermik oqariartuuteqarsinnaagami. Nipilersortartunilli koncerteriartitsisarnerit akikitsuinnaani ajorput piareersarneqarnerilu pisariusinnaasarlutik, taamaammallu ingerlanneqartarneri akuttusinnaasarlutik. 200.000-it, uterpara 200.000-it tungaanut aningaasartuutit matuniarneqartarput. Maani Sisimiuniinnginnami nipilersortartut Danmarkimiipput Nuummiillutillu amerlanerpaat. Taamaattumik tikisinniarneri attartukkallu nipilersuutit ilai ilanngullugit aaqqissuussaq akisoorujussuusarpoq, taava matuniarnerini tamakkua akit assigiinngitsut qanoq iserneq akeqartissavarput nassaarisarpagut. Taamaattut aaqqissuussat ujartorlugillu illuatungaani tapersersunngikkaanni peqataasanngikkaanni nungukkiartuinnassapput. Taamaattumik oqallissaarumi aamma kivitsivunga oqarlungalu atagu kivitseqatigilaariarta ujartuigutta taama atorluaasariaqarpugut, tapersersoqatigiittariaqarpugut. Innarluuteqalersimasoq kaassuartakkanillu atuisunngorsimasoq Isra Berthelsen qaammatini arlaqartuni initaarnissaminut utaqqilluni Sisimiut peqqissaavianni najugaqarallartariaqarpoq, initaarnissanilu utaqqikatappaa. Ukioq ataaseq sinnilaarlugu qaangiussimalersoq Isra Berthelsen inigisaminut iserniartilluni igalaap killinganiit nakkarsimavoq. Siorna aggustip 28-ani ajutoorsimavunga. Tassami nakkarlunga inigisanni tredje etageminngaanniit. Igalaani ammasoqarnisoralugu tassuuna qummukarsimagaluarpunga tassuunalu nakkarlunga. Ajutooramilu eqqaamanagu. Tamatuma kingorna Isra qaammaterpaalunni peqqissarluni nunarput qimassimasimavaa ukiorlu marsiugaa Sisimiunut angerlarpoq. Niualu talerperleq kipisariaqarsimagami kaassuartakkamiilersimalluni. Sisimiunut angerlarami inigisaminullu uteqqissinnaannginnami utaqqisaagallartumik Sisimiuni peqqissaavianni najugaqarallarpoq. Assorsuaq piluttuarsuup maanngaanniit pininninngaanniit inissinniarnera ajornartorsiutisimavara. Talima atorneq. Assorujussuaq uanni oqimaappoq. Tassami imatut peqqissereerlunga. Kaassuartakkamik atuisumut naleqquttumik Iisra ineqalerusukkami kommunimut saaffiginnissimavoq piaartumik ineqalerusulluni. Ulloq mannali suli initaanngilaq utaqqiisaasumillu peqqissaavimmi najugaqarallartariaqarluni. Sulissutigaat sitsippara nittennianni aatsaat aamma qaqinniarpaat. Taamatut kinguartiteqattaaginnarnerat uangaalluni oqimaatsorujussuuvoq. Qaqugu taava iluarsissanerlugu naluara. Iisra peqqissaavimmi uninngaannartannginnami sila atoruminartillugu kisimiilluni ajattaasoqaranilu aneertuartarpoq. Assorujussuaq qummukajaat ilungersunartarpoq uanni qaqinniarneri. Soorlu illoqarfiliarniaraluarluni aqqullutsiorlu taama aqqusaneq. Assut uannut ilungersunartarpoq. Nioralu tummarsinnaanngitsoq ukulu rullestolip iluamik atorpiarsinnaanani ilungersunarnartorujussuupput ukua rullestolit. Aqqulluttukkuuleraangama aqquserngullu uigaangata nangiaralertarpakka. Allaat immigut ajutoorluarama ikiorarfissaarnanga. Arlaannik ikiortissarsiorlunga qatanngutinni ernguttanullu isiarniarami ikiortissarsiortarpunga. Taavalu ukkulikkut sumiinnersoq oqaatigaakku ikiorartortarpaannga. Ikiortissaqanngikkaangamili nammineertariaqartarpoq. Ullulli ilaanni ajutoorpoq. Qamunga napparsimmaviup silataatigut qaqeriaraluarlunga avaarujussuarnikuuvunga. Tummeqqat ukua isertariannittut aamma taanna ikkussimasaat qisunnguit kiani silataaniittoq tassuuna quteriaraluarlunga. Imminut artortorlunga kimut sisorlunga asfaltimut avaarujussuarpunga sapaatillu akunnera niaqorlullunga. Iisrap isumannaatsumik angalasarnissani pisariaqartikkamiuk kaamisartussaminik ikiorteqarusukkaluarpoq. Tamannalu pillugu kommuni saaffigereersimavaa. Tassa kommunimut aamma taanna eqqaasaraluarpoq ajattaasoqarnissaa. Illumaat tikillugu suli pissarsiginngilanga. Noqqaagaluarpugut najagalu. Sipaarnarneq pillugu taamatut oqarfiginerpaanga. Ujarlernaarlutik aamma oqarput. Taavalu aamma takkukkamik, ullumaat tikillugu suli ajattaasussannilluunniit qisuariartoqanngilaq. Nammineq ineqalernissani angalatillunilu ikiorteqartarnissani suli angusinnaannginnamigit Iisra utaqqikataleqqavoq. Kinguartitseqattaaginnarlugit taamatut ingerlaannassuunik pissutsit kommunip iluani pissutsit suliarneq ajorpoq. Uangaalluni assut ilungersunarpoq. Innarluuteqalersimasunulli initaartitsiniarneq imaaliinnaq pisinnaasanngitsoq Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnermi pisortap erseqqissarpaa. Suliassarmi aallartinneqaraangat piffissaq sivisusinnaasarpoq. Inissiarlu naleqquttuusariaqarpoq aammalu ikiorteqarnissamut tunngasut assigiinngitsut suliarineqaqqaartariaqarlutik. Iisra Berthelsenip initaarnissaminut utaqqinera aammalu ikiorteqartarnissaanik noqqaanera pillugu Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnermi pisortaq Kenneth Thomsen oqarpoq suliat inunnut ataasiakkaanut tunngasut oqaaseqarfigisinnaanagit kommunimili suleriaaseq nassuiaateqarfigisinnaallugu oqarpoq. Kenneth Thomsenip nassuiaatigaa sullitassaq saaffiginnikkaangat suliamik ingerlatsisartut, tassa sagsbehandlerit, sullitamik oqaloqatiginninnerat aallartinneqartartoq, tamannalu inatsisit peqqussutillu malillugit ingerlanneqartussaasoq. Suliaq sagsbehandlerimiit ilaqutariinnermut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqartarpoq. Suliassarlu aningaasanik malitseqartussaammat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqartarluni, tassanngaanniillu kommunalbestyrelsimut. I det bare i sig selv er lidt tidskrævende. Tamannalu piffissamik atuingaatsiarfiusarpoq, Kenneth Thomsen oqarpoq. Kenneth Thomsenip aamma oqaatigaa innuttaasut innarluuteqalersimasut immikkut ineqalernissamik pisariaqartitsilersimasut oqaloqatigineqaqqaartartut paasiniarneqartarmat allatigut sunik aamma pisariaqartitsinersut, pisariaqartitaallu paasineqaraangata inimik naleqqussinnaasumik kommuni pissarsiulertartoq, tamannalu aamma piffissamik sivisuumik atuiffigineqarsinnaasartoq. Når vi så endelig finder en bolig, kan det jo godt være, at boligen ikke er egnet i forhold til borgerens handicap. Inimik nassaaraangatta ini taanna ineqartussap pisariaqartitaanut innarluutaanullu naleqquttuunngitsoq takusarparput. Inissiarmi allaanerusumik pisatsersortariaqarsinnaavoq allanngortitertariaqarlunilu. Tamannalu piffissamik tigusisarpoq, Kenneth Thomsen oqarpoq nangillunilu. Det kan jo også være, at borgeren har så vidtgående handicap, at der skal sættes personale, støttepersoner på, som skal have oplæring. Så de personer, de skal også findes og oplæres. Apeqqutaasinnaasarporlu innarluuteqartoq ikiorteqarnissaminik qanoq pisariaqartitsitiginersoq, taannalu qanoq ilinniarteqqaartariaqartiginersoq. Ikiortaasartussammi nassaarineqaqqaartussaapput ilinniartinneqaqqaartussaallutillu. Taamaammat pissutsit assigiinngitsorpaaluit pissutaallutik sivisusinnaasarpoq. Tassami aaqqiiniarnermi innuttaasut pisariaqartitai aallaavigilluinnartussaapput, Kenneth Thomsen oqarpoq. Så det er mange forskellige ting, der gør, at det kan komme til at trække i langdrag. Ilaqutariinnermi pisortap aamma oqaatigaa innuttaasup ikiorteqarnissaminik pisariaqartitsisup ikiorteqalersinneqarnissaanut suliaq aamma sivisusinnaasarmat. Inatsit peqqussutillu malillugit suliaq ingerlanneqartarpoq innarluuteqalersimasorlu pineqarpat aamma inatsit peqqussutillu innarluuteqartunut tunngasut aamma malinneqartussaallutik. Det kan også være, at i forhold til en borger, som skal omfattes af handicaplovgivning, hvor man kan få tildelt hjælpemidler. Innuttaasormi atortutigut allatigullu ikiuutaasinnaasunik sunik pisariaqartitsinersoq nalilersuiffigineqaqqaartarpoq. Kisianni tassa suliaq akuerineqartigani suliami aqqusaagassat tamarmik aqqusaarneqaqqaartussaapput innarluuteqartunut inatsit tunngavigineqartussaammat. Taamaammat nalilersueqqaarnermut tunngassuteqarpoq, Kenneth Thomsen oqarpoq. Men det er jo igen en sagsfremstilling, der skal køres igennem hele maskineriet for at kunne blive godkendt og omfattet af handicaplovgivning. Så det er en vurderingssag. Suliffeqarfik nutaaq Maki Seaweed Greenland qeqqussanik panertitanik tunisassiorluni aasaq manna aallartippoq. Nunarsuatsinnilu qeqqussat ilisimaneqarluareermata nunatsinneersut piumaneqarluartaraluartut Maki Seaweedimi ingerlatsisoq Ulrik Lyberth oqaluttuarpoq. Panertitsivik anginerusuugaluarpat tassa qeqquarpassuit tamassa. Ulrik Lyberth Maki ukiuni arlaqartuni piareersaareerluni pilersaarusioreerlunilu qeqqussanik tunisassiorniarluni aasaq manna aallartippoq. Maannakkut una ulikkaaqattaarpara fabrikkerinnguaq, angigaluaqisoq fabrikkeraavoq. Panertitissinnaasai, qanoq ulikkaaqattaarlugit pivara. Imatut massakkut suli iluamik tunisaqanngikkaluarpunga, panertitannik kisianni peqqumaatissanik tassa katerserusaarpunga. Nalunaartut pillugit. Qeqqussat assigiinngiiaartuupput taaguuteqartiterlutillu. Ukua, tassa qeqquarsuit taakkua kisiisa, massakkut tunisassiarineruakka kisianni, equgutit, blæretang, buletang, taavalu aappilaattut, tassa søl. Aammalu fingertangit taakkua kalaallisut taaguuteqartikkunanngilaq fingertangit kisianni lakridsisunniitsut. Taakkua aamma ilanngullugit, panertittarpakka, taakkua qaqutigoornerugaluartut. Ukua eqqoriarpara 300 kilo missaaniittut. Tuniniaavigineqarsinnaasut uterfigeqqissavagut, qeqqussammi tuniniarneqalersigatik ulluni arlaqartuni panerserneqaqqaartussaapput. Tassa sila aamma apeqqutaalaartortorujussuuvoq, pujorpat tassami imaluunniit siallerpat isugutappat taava ukua immaqa naatsorsuutigaara immaqa ullut sisamat tallimat imaluunniit sapaatip akunnera panerniarusaassapput, illup iluaniikkamik. Kisianni, silaannarissarfeqarluartumi tassa ulloq unnuallu marluk pingasut ingerlanerinnaani, panersinnaapput. Paneruninngaasiit annikitsuararsuanngussapput. Qeqqussat masattut Makip nivinngaatitertarpai. Masannerminnilu suli oqimaattarput, panerunilli soorunami oqilisarput, maannamullu annertulaartunik katersereersimalerpoq. Tassa masattut naatsorsuutigaara immaqa 2 tons missaani, 2-3 tons. Taamatut masattut qallornikuuakka taava taamaalilluni immaqa 200 kilo missaani panertinnikuuakka. Makip siunertaraa qeqqussani avammut tunisassiulerniarluni pilersaarusioramimi paasisaasa ilagaat qeqqussat assigiinngitsutigut atorluarneqartartut. Nunarsuarmi piumaneqartorujussuanngornikuupput, taanna paasinarpoq. Allaat ukiumut ukua tunutsinniittut panertut 20 tonsit pisiarumaneqaraluarput. Ukua tunutsinniittut oqaatigisinnaavara immaqa 200-300 kilo missaanniipput masatsillutik. Taava taakkunanngaanniit immaqa 25-30 kilo taamaallaat pissarsiarisinnaallugu. Taamaammat taakkua 20 tons anguniassagaanni ila panertitsivit amerlanerit pisariaqartippakka. Siaaraangamik qanoq inittusarnermik. Pisiariumaneqartut maannakkut angusinnaagaluaruniit Makip avammut niuernini ingerlallualereersinnaagaluarlugu oqarpoq. Allammigooq aamma annikinnerusunik pisiumagaluarput. Uterisertoqaraluarpoq nunat allaninngaanniit piserusuttunik. Uanga massakkut pingaarnerutikkakku nunatsinni qanoq ilisimaneqarnerulernissaat. Qeqqussat nerineqarsinnaaneri nunatsinni ilisimaneqarnerulersinniarlugit Makip Sisimiuni Pisiffik suleqatigalugu misiligummik tuniniaasimapput. Aamma inuit naapittakkakka pisisimasut unnersiortarput mamarnerarlugu taavalu aamma torrallaanerarlunga, imatut ajoриnnittunik tusarnikuunngilanga. Qujanartumik. Makip oqaluttuuppaatigut qeqqussat immamiit qaqiinnariarlugit nerineqarsinnaasut imaluunniit panertiteriikkat neriinnarneqarsinnaallutik. Kisianni sunut tamanut atortartut paasivara, soorlu iffiornermut, neqinut akulerullugit, taavalu aamma aalisakkanut, aalisagaliornermut aamma akulerullugit, taanna paasinikuuara pitsassuusoq. Ataaseq unnersiorpoq iffiorsimagami taakkua akugalugit, taqatsinngikkaluarlugit ukua panertut tarajui, iluatsinnarlugit iffiorsimagami taakkua akugalugit. Assut mamarnerarpai. Suli uanga nammineq suli misilinngikkaluarpakka taava iffiugai. Kisianni pissanganaqaat. Qeqqussat pingaartumik nunaqarfinni tunisassiarineqalersinnaanerat Makip neriuutigineqarpaa. Nunaqarfinnut tulluuttorujussuugami teknologiartaqarpallaannginnami. Taamaallaat teknologiartaa immaqa allaffissorneq. Taanna tassa avaqqusneqarsinnaannginnami. Kisianni tassa alloriarnissaq tulleq imaalerpoq. Nunaqarfinnut siammarnissaa assorujussuaq taanna neriuutigigaluarpara. Ippassaq anorersuarnera kingorna ulikkaajulluni assut ulikkaaqqaaq. Taakku qalloriaannaagaluarput aasiit. Sineriatta imartaa annertoorsuugami kangerluppassuaqarlunilu Maki isumaqarnerarpoq qeqqussat naammattorsuit katersorneqarsinnaasut. Nungussinnaanngilagut naamerluinnaqqinneq qanorsuarluunniit katersortigigaluarutsigit sineriapput taama isorartutigisoq. Ilaana massakkut anorersuarnera kinguninngua tassa katersoriaannaapput. Mannalu anginerugaluarpat amerlanernik katersisimassagaluarpunga panertitassannik. Tassa aariaannaagaluarput. Teknologieqanngilaq tassuunartaatigut. Kisianni anorersuartuaannanngimmat qujanartumik aamma qatsungaannaleraangat allatut ajornartumik nuki atorlugit. Taamatut katersuiniarneq pisariaqartarput. Aammalu taanna suli inerisagassaavoq katersuiniarnermut teknik. Immap naasui pillugit isumasioqatigiinnissaq Namminersorlutik Oqartussanit aaqqissuunneqartoq septembarillu qulingiluaaniit aqqarngat ilanngullugu ingerlanneqartussaq Makip peqataaffigissamaarpaa. Tassungalu aamma peqataanissaa assut qilanaaraara. Maki Siuat pillugu sukumiinerusumik takusaqarsinnaavutit aallakaatitassiaq nunatsinnit aqagu KNR TV-kkut aallakaatinneqalerpat. Tassaappullu Sisimiuninngaanniit unnuk manna takutissinnaasagut, unnussiorluarniarisi.